Ihi, ilaq ad nefhem belli dagi i d-lulen lejdud-nneɣ. Lejdud-ik? I lejdud-ik, kul yiwen akken icennu. Llan wid i s-yeqqaren usan-d di Lyaman. Wiyaḍ qqaren-as di Ccam. Llan wid i s-yeqqaren di la Malaisie. Ma d kra n werbaɛ nniḍen, nutni ttgallan Imaziɣen-agi ur sɛin ara ula d aẓar. D tibeṣlin, quoi. Ay, ruḥ fhem tura keččini. S kra n wayen yellan di ddunit, d Ṛebbi sebḥanu i t-id-ixelqen. إنما خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وإن كلكم من آدم وآدم من تراب. Ihi, meḥsub ihi, mɣin-d deg wakal-agi, am ijermḍen. Ur tmesxir ara ɣef lecɣal-agi. Laṣel ur yettwagzam, ur yettwaleqqem. Ar watmaten-nneɣ icawiyen, ijirmeḍ, a mmi-s n tmurt i d as-qqaren. Lukan d lebɣi, win iḥerzen taqbaylit-agi d winna ay d bab-is. Wamma winna i tt-yuẓamen, yeggra-d meskin am ugujil. Yettabaɛ kan abrid n wadda. Lfusi, lfusi. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Awwah, ar d awal lɛali. Akka i yella lḥal. Di lɣerbul ibḍa, afexxam iggul, s ccnawi kan i d-issawal, ɣef Faḍma yezza tayri-s deg wul, ad d-issawal. A yemma, yemma, a yemma, yemma, fell-as ixef-iw ay yettsuɣu, la yettsuɣu, la yettsuɣu. A lwali, a lawliya, ɣef ḍmul-iw d asafu ireqq irennu. Di lɣerbul ibḍa, ɣef uxxam iggul, s ccnawi kan i d-issawal, ɣef Faḍma yezza tayri-s deg wul, ad d-issawal. Ayen iruḥ d ul-is i t-yewwin, ayen iruḥ d ul-is i t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. D acu t-yewwin, d acu t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. Ayen iruḥ, ayɣer iruḥ, d urrif i t-yewwin, ayɣer iruḥ, d urrif i t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ. D acu t-yewwin, d acu t-yewwin, a lbaz amecṭuḥ, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Ayɣer, ayɣer iruḥ? Lbaz amecṭuḥ. A yemma, yemma, mačči akka i nwiɣ. Tafat ziɣen d ṭṭlam, a yemma, yemma. A Ṛebbi ɣir-k d aɛessas, ad nuɣal labas. Awaḥ ad neṛwu lemnam, a yemma, yemma. A Ṛebbi ɣir-k d aɛessas, ad nuɣal labas. Ad neṛwu ṛṛaḥa d lemnam, a yemma, yemma. Lxir a Si Ṣaleḥ. Lxir a Ṭaher. Astaq Lezzayer. Ad tenneɛma. Tensa tmes. Axen tixulal. Ddem yiwet kan. Awi. Ṣṣbeḥ f Ṛebbi mačči fell-ak. Astaq Lezzayer. Ad yerḥem Ṛebbi imjuhad. Ad tenneɛma. Yaw tensa tmes. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Win immuten ɣef tmurt-is, amkan-is di lǧennet. Ha, keččini imneɛ-ik Ṛebbi, ha? Imneɛ-ik Ṛebbi a Si Ṣaleḥ. Ax. Astaq Lezzayer. Ad tenneɛma. Yekker herwel di Fransa. Ad ttxelliṣen akk ayen i sɛeddan deg-neɣ. Testaqel Lezzayer i d ak-nniɣ. Ad tenneɛma. Tensa tmes. Mazal kan iṭiwjen-nni deg yiɣed. Aw tura, ciao. Aw tefk-iyi-d lweɛda, ruḥ ad sweɣ lqahwa, aw. Ad tt-iqil Ṛebbi, yefka-aɣ lehna. Taqel Lezzayer! Ad tenneɛmar, eh! Mes enfants, avant d'aborder une nouvelle leçon, j'aimerais d'abord m'assurer que vous avez retenu ce que nous avons abordé hier sur l'histoire de l'Algérie. Saïd, fais-nous une synthèse. L'histoire de l'Algérie remonte dans les temps les plus reculés. Nos ancêtres, les Berbères, ils étaient savants. Ils avaient organisé leur société et ils avaient lutté contre les Romains en grands stratèges. Avant les Français, les Ottomans et les Romains, il y avait les rois numides, les ancêtres des Algériens, qui étaient une grande civilisation que la Grèce antique considérait comme son égale et qui malmena pendant longtemps Jules César. Au IIe siècle avant Jésus-Christ, avant même que Rome ne soit Rome, les rois imazighen étaient vénérés en Grèce et on parlait de Massinissa comme une divinité. Amezruy n tmurt d lsas ɣef wayeg yebna wegdud. D ayen i d-iḥekkun ayen iɛeddan akken ad issinen imdanen sani teddun. Qui ne connaissait qu'à travers les pièces de monnaie. On sait par exemple que le royaume était très peuplé sous le roi Juba II et que la population de Cherchell ou la Césarée était d'environ 200 000 habitants, ce qui faisait de la capitale un grand port méditerranéen. Quant au roi, il ne se déplaçait pas seulement pour partir dans une guerre, mais aussi pour visiter son royaume. Et après son passage, chaque ville érigeait une statue en son honneur, car à cette époque-là, les rois étaient divinisés. Bien. Amezruy d ayen i d-isbanayen tidet n talsiwin, yeɛna tiɣerma n ddunit i d-issekfalen timsal, am tudert n lejdud, tudert yuẓan ar zdat, tudert n tgelda, amceččew gar tudrin, gar leɛruc yakk d tmura tiberraniyin. Tamurt-nneɣ d agerruj umezruy, mačči d kra ara d-neḥku s yiwet n tremt. Acḥal d amnekcam i tt-iɛemren, ur teqqim ar ass-a, teḥrez di tmeslayt-is, deg udlis-is yakk d tɣerma-s. D'ailleurs, nous autres Kabyles, nous lui tournons le dos. Nous sommes persuadés qu'elle nous jette un sort. Et pourtant, la poésie et la mer sont inséparables. Monsieur. Oui, mon frère. Malgré ce brassage, nous sommes tous des Algériens. L'Algérie a accepté sous son Tamurt-nneɣ tesbur acḥal d igduden i tt-id-ikecmen. Ulac aṭas i yuɣalen ar tmura-nsen. Qqimen, ttneṣlen, uɣalen akk d Izzayriyen. Ama d Ifniqen, ama d Ṛṛuman, ama d Ivandaliyen, ama d Ibiẓanṭiyen, ama d Aɛraben, ama d Iṭurkiyen, ala Ifransisen i yuɣalen ar tmurt-nsen. Tamurt-nneɣ tekker-d d tamaziɣt, tdum s tmussni, d tɣermiwin yessulin igeldan am Gaya, Masinisa, Mikipsa, Yugurten d Yuba i d-yufraren di ddunit. Et leur richesse ne peut que conforter les nôtres. Timeslayin tiberraniyin d lkenz i d-tejmeɛ tmurt-nneɣ. Ilaq ad tent-nḥader, u ad tent-nesselmed si lǧil ar lǧil, ad ttwassnent akken ur nɛenna ara rrif di tmusniwin n tutlayin. Oui, Qassi, je suppose que c'est très compliqué pour toi. Lefhama win mi tt-yefka, ha-t ɣaleb lɣella, awer yettili d igellil. Bab-is yewwi lbaraka, yebɛed i tlufa, ur idenb ur yettḥeyyil. Anef i win tewwi lhawa, la ddin, la lḥerma, akken i iɛebba ar d ass-atmi. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Saḥitu. Yeɛfu lwaldin-ik. Saḥitu. Allah, Allah, ad ṣelliɣ nnbi fell-ak. Allah, Allah, ṣalla ɛlihi wa sellama. Allah, Allah, ay yuɛer yum lḥisab. Allah, Allah, ass-nni n lqiyama. Allah, Allah, aseɛd kafeɛ lxir. Allah, Allah, ddunit ur tdum ara. Allah. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ddunit d axxam bu snat tewwura. Ekcem sya, ffeɣ sya. Ih. Ḥmed Rebbi imi yettali yiṭij fell-ak. Am kul ṣṣbeḥ, tettfeǧǧiǧ tafat-is ɣef wallen-ik, s lqudra n Rebbi sebḥanu, illa huwa. Ihi nekkini, d acu i yi-iceɣben? Bɣiɣ ad issineɣ laṣel-nneɣ. Ansi i d-usan lejdud-iw, amek d imi imezwura-nneɣ ufan-d iman-nsen dagi di tmurt n Leqbayel. Ih, tkecmeḍ di lɣumuq a Saɛid. Ansi d-kkiɣ, sani ttedduɣ, ih, tewḥel kaca di kaca a Si Ssaɛd. Lḥaṣun, ulamma nhedder akka. Kini sliɣ-as di ṛṛadyu, nnan-as ufan-d jedd-nneɣ amenzu i d-isewwqen ar ddunit-agi. Yah. Skeflen-t-id di leǧwayeh-nni n Ɛin Mṭercem, d tama n Feryana. Tuzga-d di tmurt n Tunes. Waqila. A wissen acḥal di leɛmer-is? Yeqfel 35000 iseggasen ur k-ɛniɣ, yerna mazal ad yernu deg leɛmer. 35000 iseggasen. Allah ibarek. Ihi wagi d adinuẓur, mačči d amaziɣ. Ad tafem yessefrurex. Ihi, ilaq ad nefhem belli dagi i d-lulen lejdud-nneɣ. Lejdud-ik? I lejdud-ik, kul yiwen akken icennu. Llan wid i s-yeqqaren usan-d di Lyaman. Wiyaḍ qqaren-as di Ccam. Llan wid i s-yeqqaren di la Malaisie. Ma d kra n werbaɛ nniḍen, nutni ttgallan Imaziɣen-agi ur sɛin ara ula d aẓar. D tibeṣlin, quoi. Ruḥ fhem tura keččini. S kra n wayen yellan di ddunit, d Ṛebbi sebḥanu i t-id-ixelqen. إنما خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وإن كلكم من آدم وآدم من تراب. Ihi, meḥsub ihi, mɣin-d deg wakal-agi am ijermḍen. Ur tmesxir ara ɣef lecɣal-agi. Laṣel ur yettwagzam, ur yettwaleqqem. Ar watmaten-nneɣ icawiyen, ijirmeḍ, a mmi-s n tmurt i d as-qqaren. Lukan d lebɣi, win iḥerzen taqbaylit-agi d winna ay d bab-is. Wamma winna i tt-yuẓamen, yeggra-d meskin am ugujil, yettabaɛ kan abrid n wadda. Lfusi, lfusi. Ad ak-yeɛfu Rebbi. A wellah ar d awal lɛali. Akka i yella lḥal. Ruḥ tura ad tḍeggreḍ lxeḍra d weksum ad msewwen. Ad kkrent twekwin di lemlaḥ. Lḥaṣun ihi nekkini ad wen-tt-id-fruɣ. Ayen i d-yeǧǧa baba d jeddi ad t-ḥerzeɣ. Ad t-id-afen warraw n warraw-iw. Wellah, ur yettali wass fell-i alamma ufiɣ-as ixef-is. Subḥan Allah, subḥan Allah, subḥan Allah, subḥan Allah. Wellah, ayen i d-yenna Si Ṣaleḥ ɣef umezruy n tmurt, iɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Yessefra Rebbi aqerruy-is. Nekkini d acu fhimeɣ ara, imusnawen-nni d-yuddan. Nekk ɣileɣ ddunit teḥbes di tmurt n Leqbayel. Tḥemmleḍ Dda Mazin Ubeqquq, ah? Cbak Rebbi, di taddart n Beẓru i tekfa ddunit. A ddunit! A tewweḍ ɣer tmura-nni i d-yeẓra Jeddi Ḥmed. Anda ɛni i iruḥ Jeddi Mḥemmed? Ah? A Jeddi Ḥmed, yeẓra-d Fransa d Lalman. Ih. Nnan-d, Yettekka di lgirra-nni n Lalman. Iḥureb akked lɛesker n Legliz akked wid n Marikan. Waqil ula d iberkanen-nni n Sinigal gren-d afus i wakken ad ɣeḍlen ɛemmi-k Hitler akked terbaɛt-is. Ula d Izzayriyen aṭas msakit i n-yeǧǧan iɣsan-nsen dinna. Ad tneqfaḥem. Tɣilem d ṣṣeḥ. Jeddi-s Ḥmed bu tyuzaḍ i izemren ad iseṭṭel ccyaɣem i Hitler u caylellah. Ah! Ah, ya lmal mebla ameksa. Ur teẓriḍ ara belli tamurt-nneɣ aṭas n warraw-is i tefka ar snat lgerrat timeqqranin i d-yeḍran di ddunit, i wakken ad tsellek Fransa? Si Ṣaleḥ, mi akken i d-yeksa la littérature, mačči d Apulée i d-yeqsed? Anwa-t Apulée-agi? Ah, lukan mačči d netta, tafeḍ ur nettissin ara Maupassant, Voltaire neɣ Victor Hugo. Awah, tessexlaḍem kan. Kullec deg ufus n Ṛebbi i yella. D acu i yezmer lɛebd zdat wawal n Ṛebbi? Apulée, d netta i d bab n tsekla. D netta i yuran azmam amenzu di ddunit i talsa. I melmi i t-yura? Wellah ma ẓriɣ. Ilaq ad nesteqsi Si Ṣaleḥ. Cebba-yi-d Ṛebbi, ma ur ɣliḍeɣ ara, di lqern wis sin, di tmurt Icawiyen. Waqila. Waqila. Di tmurt n cceḥ d qeḍran, ad d-ilal umusnaw. Ala tettneqfaḥem. D imi k-qqaren, ttxil-k a bu neqqar, keččini ur ttɣar, ma d nekkni ur neqqar. Eh, là-bas, hey! I keččini, acu d lehdur i s-teqqareḍ akka? Telliḍ di lakul, wa ternuḍ ad tessufuɣeḍ timeslayin am igad-nni? Écoute, c'est la dernière fois. Allez, dépêchez-vous. Et toi, qu'est-ce qui t'attend ? Allez. Toi toujours, toi toujours comme ça. Reviens ici, reviens. Ur tettuḍ ara meḥsub tura tigad-ik, neɣ amek? Azekka ma ur d-tewwiḍ ara baba-k, ḥader akka tewwurt-in ar dat. Allez, fous le camp. Imbécile, va. Apulée d amusnaw ameqqran yettwassnen di ddunit. Ilul-d deg useggas 125 mi tɛedda tlalit n Sidna Ɛisa. Yefka-d imɣi di taddart n Mdawruc deg Luɣras. Lweqt-nni qqaren-as Mador, d tama i d-yezgan rrif n At Ledles. Mador yella d aɣerbaz ameqqran mucaɛen, anda lemden acḥal d imusnawen i d-yettasen ula si tmura tiberraniyin. Apulée yeɣra s tlaṭinit uqbel ad yinig ar tmurt n Legrik, anda yeḥfeḍ la philosophie, i d as-d-yellin acḥal d tiwwura uqbel ad yuɣal ar tmurt-is. Yesɣer di Karṭaj uqbel ad yaweḍ leɛfu Ṛebbi deg useggas 180 mi tɛedda tlalit n Sidna Ɛisa. D acu kan, Apulée ur d as-truḥ ara tjaddit, u yugi ad yeqqim aṭas di Rum. Yeṭṭef-d abrid ar tmurt-is. Xas akken, yexdem d abugaṭu di temdint n Rum. Yettmeslay tamaziɣt, talaṭinit, tagrigit, u yura acḥal d atafsar. Acḥal d idelsan, agad yettwassnen aṭas d Les Métamorphoses, umi semman daɣen L'Âne d'or, aɣyul n ddheb. D taktabt akk tamezwarut di talsa, d tagi i d-ineǧren asalu i tektabin nniḍen, di 11 n tektabin i yura, ala tagi i d-yeggran ur teɛriq ara. Monsieur, Apulée yura taktabt ɣef uɣyul yerna yessers-as ddheb. Eh, lukan i mazal-it ad yaru snat tektabin fell-i. Ay, yehwa-yawen kan tettaḍsam. Lukan mačči d iɣyal, ad tesɛum tudrin-a ixxamen di tmura n Leqbayel? Nekk mačči d amgun-nni. Aḥmi akk aɣyul n tmurt. Yesseɛqal lejdud-nneɣ, efk-asen lqima zzayda. Maca nekkni ulac aqbayli yessiriden aɣyul-is. Neɛna-ya Rebbi dɣa, sellek umca n temẓin ad yebnu yes axxam. Wa s-yesseṛwa aɛekkaz ad isew xas ur ifut. Ihi dɣa ula d nekk, seg wass-agi ad ḥemmleɣ akk iɣyal n tmurt-iw. Ih. Allah, Allah, ad ṣelliɣ a Nnbi fell-ak. Allah, Allah, yettekkes deg ul lxiq. Allah, Allah, lukan mačči d keččini. Allah, Allah, ula d iṭij ur yecriq. Allah, Allah, d ṣṣebyan werǧin nenṭiq. Ɛeslama-nwen, ay arrac. Acḥal ssaɛa di leɛnaya-twen? Attan d 5 ala tiṭun. D 5 ala tiṭun. Ur sliɣ ara i ccix yedden, ad ken-iḥrez Rebbi. Ila wacu teḥwaǧeḍ a Nna Ṭiṭem? S tezmert-ik a mmi. Ay ak-yesdum Rebbi. Ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i d-yeǧǧan Si Ṣaleḥ Lhacimi. A wen-yettmuddun di tmusni bla cceḥḥa. Ɣef wayen i d-nniɣ, yeɣra seg wasmi i thedder ddunit armi d asmi yerɣa lebḥer. A Nna Ṭiṭem, amek akka teẓriḍ akk annect-agi? Ay, ɛni mačči nekk i wen-igezmen tacɛeḍt? Ad yernu Rebbi di tudert-im a Nna Ṭiṭem. Ẓebret di leqraya-nwen. A wen-issufeɣ Rebbi leɛtab ar tafat. A ken-id-ibeccer Rebbi s lxir. Amin. A tarwa, tamusni, nettat i irefden irgazen. Nettat i d tafat n tmurt. Akken ad tecbum leǧnas. Ɣurwat ad testehzim. D kunwi d tarwa ara irefden tamurt. D awal lɛali. Awal lɛali a Nna Ṭiṭem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Nna Ṭiṭem. Rebbi ad iɛin a Nna Ṭiṭem. Ad iɛin Rebbi. Lehna a tarwa, ad Rebbi ad tdumem, ncallah. Lweqt-nni yella yesɣar-aɣ Dda Mbarek taṛumit. Cfiɣ yiwwas, yefka-yaɣ-d di la classe asteqsi. Inek, ilaq ad yi-d-tafem un mot ikeffun s œil. Am chevreuil neɣ fauteuil. Yuɣal nekni nessusem akk-lli. Wellah ma neẓra akk acu ara s-d-nerr. Yuɣal la d-yettɛeggiḍ yiwen. Monsieur, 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 anwa wagi d Belɛid Utemmu? Leɛmer akk i d-yenṭiq, ass-nni iferreǧ-d Rebbi. Yettarra-tt kan i yiḍes. Yuɣal yenna-yas, oui, Belaïd. Yebda la yettɛeggiḍ, latay, latay, latay. Latay. Nniɣ-as a baɛbuḍ, ad teččeḍ lberd. Afeɣ-iyi syenna. Latay. Tura, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ. Xaṭi, xaṭi. Tacrift-nni n ṣṣbeḥ-a terra-d ttub i lxaṭer. Tewweḍ ɣer Mekka, tewwi-d lbaraka. Nniɣ-ak, mmi-s n tjaddit ad yeddu di leɛnaya-nneɣ. Ad t-neṣṣer, u nḥareb fell-as. Ad k-d-yernu Rebbi di lxir, i wakken ad tferqeḍ. Mudd afus-ik i yimeɣban a Si Ṣaleḥ, mudd afus-ik. Ur ttɣullu yiwen s tmusni-k. Ayen ad tzerɛeḍ, ad yemɣi u ad yessemɣi. Aṭas i s-yennan Ṭaher Ixulad d aderwic, ha? A tidderwect-inu, i d laẓ-nwen. D lweqt kan ara ixulfen. Kenwi, Kunwi iɣunza-ken ccṛeɛ. Wamma nekkini, d aḥbib n Ṛebbi. Anɛam ih. Ad tt-iqil Ṛebbi, d aya i nessutur, d aya i nettmenni. Aṭas ay ṣebreɣ, aṭas ay ṣebreɣ, ad ruḥeɣ neɣ ad zewǧeɣ. Ay uzyin txedɛeḍ-iyi, d acu akka i tenniḍ? Xuḍi mačči akka i nehder. Tenniḍ-am ad awiɣ kulci, ayen kan ad thenniɣ. Lxir kan ay argaz. Ccafuɛa, d acu akka k-yuɣen? Wellah i d-tufiḍ tḥeyreɣ. Mmugreɣ Ṭaher Ixulad, iɛawed-iyi-d i sebɛa iberdan. Testaqel Lezzayer, yekker herwal di Fransa. Ula d kečč yettḥessisen i uderwic am winna, yah? Aderwic d win ur nesɛi ara imawlan. Ṭaher Ixulad d abudali. Ttagaden akk medden. Ur ikkat ara, lameɛna ma d-yini awal, ad iffeɣ. Ay axeṣṣar-iw, ihi ad d-tuɣal lgirra urumi? Tagnit teḥṛes. Win i tt-izedɣen, yekcem di tbaḍnit n Ṛebbi. Ad tt-yessufeɣ Ṛebbi ɣer lxir. Bɣant ad llint tiwwura uqerruy-iw. Ad k-ixzu Ṛebbi, inɛel-ik a cciṭan. Il est des temps qui témoignent des douleurs de mon peuple, exploité, spolié, humilié pendant plus d'un siècle. À chaque fois qu'un événement se déroule dans une autre contrée du monde, l'onde de choc retentit dans nos esprits, car nous craignons la vulnérabilité. Ici, au pays kabyle, on nomme cela l'waḥc, le monstre, qui nous guette et s'invite au plus profond de notre âme. Comment extirper un mal aussi étrange ? Il est des silences qui disent, et notre destin se substitue à lui-même dans l'oraison de la raison, car l'ennemi de demain peut ternir la vaillance d'hier de ceux qui ont osé défier la mort. Voilà que mon pays renaît dans la souffrance et ses cendres parsemées pour mes frères de lumière, exilés ou égorgés, mes sœurs de cœur, souillées ou assassinées. Alors, que faire ? Dire ou se taire ? Rester ou partir ? Vivre ou mourir ? Est-ce ainsi le destin que mon pays s'est affligé pour gravir les cimes de la sacralité et atteindre le bonheur tant communié ? Oh, combien d'hommes et de femmes ont légué leurs âmes pour que mon pays se fraye un chemin dans le concert des nations, pour que ses enfants s'épanouissent et demeurent libres et égaux, heureux et joyeux dans un terrestre paradis qui se nomme l'Algérie. Ce tendre pays, au désert aride, à la mer luisante, sublime de son histoire, où chaque goutte de sang fait jaillir une rose, rougeâtre de ses pétales et épineuse de ses tiges, se drape de beauté des amours de l'esprit, de l'âme et du cœur. Ses mains généreuses bercèrent ceux qui l'ont combattu hier, grandissent et seront ces hommes de demain chapardeurs de mémoire, l'enlisent dans l'oubli des sciences et éteignent la révolte des consciences. Tant que les cimes enneigées veillent et les chants du silence perdurent, mon pays insufflera la lumière de l'âme et la paix de l'Éternel. Un volcan qui brûle finira toujours par s'éteindre, dira le sage, car les grands hommes de ce pays descendent bien de nos montagnes.